Bienveni lor Senn Kreol pou nouvo randevou lor ou sekirite lor larout. Pa bliye, larout li pou tou dimoun. Dapre Statistics Mauritius, pou sis premie mwa 2020, aksidan inn bese par 23%. E pourtan, enn aksidan, li touzour enn aksidan de tro. Azordi, nou pe amenn ou al zwenn bann viktim ek zot fami, zot lavi inn baskile apre enn aksidan. Nou pe koumans nou lemision avek temwagnaz enn zenn garson ki ti kapav perdi so lavi akoz enn grav aksidan. Li'nn aksepte pou revinn lor sa tris evennman la. Le 4 desam 2019, mo ti pe al travay lor motosiklet. E ler mo pe al travay, mo fini fer ronpwin Quai 2. E ler mo ariv a proksimite legliz Sint Antwann, enn 4x4, enn masinn, bon, mo panse, parski mo'nn trouv li akote, enn fraksion segonn, sa mo'nn trouv enn 4x4 inn double mwa dan gos, inn rabat lor mwa, apre li'nn tap avek mwa, inn ale. Mo'nn perdi kontrol mo motosiklet. Ler mo pe dres mo motosiklet, mo pa pe get devan. Mo pe dres mo motosiklet, mo fini rant dan fast lane. E fast lane, larout la ti bloke. Mo'nn tap avek enn kamion dry cleaning par deryer. Tap avek kamion dry cleaning la, e mo pa rapel nanye la. Se dan lopital, kan mo'nn gagn konesans, ki bann la inn explik mwa tou, ki mo'nn gagne. E mwa, lapolis inn dir mwa, dokter osi inn dir mwa ki mo sevi ti kas enn bout, mo bwat zenou inn kraze, mo lezo lakwis, apel nou femur, samem lezo pli long ki ena dan nou lekor sa. Mo femur inn kas an trwa bout, inn kas an trwa bout, inn pers mo lapo, inn sorti lor semin. Mo'nn gagn enn fraktir krann, mo'nn fer enn zour dan koma e 6 zour dan ICU. Ti ant lavi e lamor, mo dir. Apre enn zour, mo'nn gagn konesans. Me mo'nn fer 6 zour dan ICU parski mo ti bien feb. Mo pa ti pe kapav manze mem. Kan pou manze, mo bizin manz avek sereng. Mo'nn dekouver ki savedir lamour enn mama, lamour enn papa. Kan mo mama ek mo papa ti pe soufer, kan mo ti dan koma, zot pe plore. Mwa, mo pa pe konn nanye, mwa. Mo mama inn plore, mo papa inn plore, mo bann frer, mo bann fami inn plore. Se pa ki kan zot pou gagn 28 an, ou al fer enn aksidan, ou trouv mama pe sanz ou kous lor lili. Li fer ou, ou leker mem fer mal sa. Mo fer fizio dan lopital. Bann fizio la montre mwa ki lexersis mo bizin fer. E mem bann lexersis la, defwa li penib pou mwa. Me mo bizin konn tini sa kou la. Parski koumansman li pou douloure. Me apre, avek letan, li pou vinn normal, mo fini abitie mwa. E mo fason marse aster la, konpare avan mo aksidan, li pa parey. Mo neve pe dir mwa galoup ar li. Mo dir li non, mo pa kapav. Pourtan mo neve ena 4 an, li galoup pli vit ki mwa. Mo travay kontroler dan enn konpagni prive. E pou lemoman, kontroler, mo bizin mo lipie. E mo bizin an konze, bizin dir mo bizin an konze la. Mo bizin atann boukou letan pou ki mo retabli. E la, kan mo pou retabli, mo pou gete si mo pou kapav fer enn travay ase leze avan ki mo refer kontroler. Me li pa pou lemoman, pa kone si pa pou lemoman oubien demin, apre demin, dan 3 mwa, dan 6 mwa, pa kone kan mo pou retabli. Mo resi refer kontroler la. Dimoun ki soufer avek ou kan ou travers par enn sok parey, se ou fami. Hélène, li mama Cody. Pena konesans, bann dokter dir mwa bizin met li dan koma artifisiel akoz li pe tro soufer. Wi, letan mo get li, mo trouv laparey partou ar li, tib partou ar li. Letan mo get li koumsa, mo dir mo zanfan pou mor. Bizin okip li, donn li so manze, begn li, begn li lor li limem, donn li so manze, sanz so, enn gran garson koumsa, mo bizin sanz kous ar li. Mo pa swet okenn mama, okenn paran viv seki mo'nn viv pandan sa 8 mwa la, la. Maintenant, quand vous retournez, pas frapper. Ok ? Essayez pas de frapper. Doucement. Encore un petit peu. Trop, trop collé. Encore un petit peu. Aster depi li pe fer fizio, zenou la pe pliye enn tipe, on va dir 40 degre. Dan lopital, personel swagnan trouv boukou ka aksidan. Depar zot spesialite, zot ed bann viktim retourn a zot lavi normal par reedikasion ek fizioterapi. Bienfe lafizioterapi, se ki sirtou dan enn ka aksidan, se ki nou fer laksidanté repran so bann aktivite kouma avan. Preske kouma avan, si nou fer nou mie posib, li retourn kouma avan. E la, nou bizin fer, nou servi bann mwayin ki nou ena, nou fer li fer lamazorite par ka, nou fer bann lexersis. Nou reabilit li, nou ogmant so bann mouvman, so lafors dan so bann misk, nou redonn li so bann mwayin posib pou li deboute, pou li marse, li kapav al so travay. Nou bizin fer li retourn so lavi kouma avan. Sa, se lafizioterapi. Obzektif de lafizioterapi, se refer dimoun la vinn parey ou preske parey kouma li ti ete avan. Nou ena bann terapi so, nou ena terapi frwa, nou ena bann lexersis, sirtou lexersis, epi nou ena bann stimilasion de bann misk, tousala, bann laparey ki fer ogmant bann mouvman dan bann zwintir, tousala. Konpran? Me dan bann ka aksidante, laplipar ditan, kestion bann et opere bann pasian la, alor nou servi pli boukou glason. Glason, li pa fer lefe lor bann metal ki bann la mete kan inn opere, tousa. Alor, sa glason la, li ed sa misk la retravay, li tir ladouler, li tir lanflir. Lerla nou reabilit dimoun la. Nou fer sa bann lexersis, kouma mo dir ou, lexersis zwe enn gran parti dan reabilitasion enn aksidante. Nou pe propoz ou temwagnaz enn lot viktim. Li osi, so lavi inn baskile lane dernier. Me gras a bann terapi ki li pe swiv dan lopital Jeetoo, so lavi pe revinn normal. Mo pa kapav gagn sok. Lor lili, kan mo vire, mo bizin pran prekosion. Pou leve, mo bizin lev zis dan drwat. Mo bizin saye, lev zis dan drwat, mo pa kapav. Isi, sa terapi la, li bien avanse. E plis bann travayer, bann infirmie, bann ners, bann la bien zanti, zot bien montre, zot bien pran prekosion, zot ena pasians avek nou, zot montre kouma tigin tigin, dan komie lertan, kouma bizin fer. Zot get nou bien. Komie fwa ou bizin vini isi la? Dan enn semenn, de fwa mo vini, gagn mwa edmi mo pe vini la. Me mo lame ti pe lev enn tigin, be la li koumans lev trwa kar. Isi a lopital, nou resevwar referans d'enn dokter, normalman li enn spesialis. E a se moman, nou pran pasian la, nou pou fer enn evaliasion. Nou pou gete kot li ena problem, bann limitasion ki ena, bann restriksion ki ena dan so lavi. E laplipar nou bann pasian, se bann pasian ki ena bann fraktir, oubien ena bann problem kot petet so bann ner ki andomaze, petet inn fer bann loperasion ki inn tous bann ner. An gro, se sa, apre enn aksidan. Epi, a se moman, di moman nou fini fer nou evaliasion, nou fini trouv kot so bann difikilte ete, lerla nou prepar enn plan daktivite pou lindividi, a lopital e a lamezon. Setadir, pou ena enn seri daktivite dan departman isi, epi li pou ena osi enn seri daktivite ki li pou bizin pratike a lamezon pou li retabli. E nou konplemant tretman a lopital epi a lamezon ansam pou nou gagn meyer progre. E alafin di zour, koumsi nou bizin trouv kot pasian la pe fonksione dan so lakaz. Se sa nou bi iltim. Li bizin pe kapav fonksione dan so lakaz, dan so sosiete. E alafin, li bizin kapav pe, si toutfwa li enn zenn oubien anba 60, li bizin kapav pe retourn dan so travay, oubien si li lao 60, li bizin pe kapav pe okip limem alamezon. Se sa nou bi. Premie zafer, nou koumanse par enn referans, lerla nou fer evaliasion, epi apre levaliasion, nou fer enn plan daktivite. Apre plan daktivite, li koumans fer so bann aktivite, so bann lexersis dan departman. Epi nou fer enn reevaliasion alafin pou gete eski ena ameliorasion oubien pasian la parey, oubien ena fwa arive kot zot res a zero. La nou bizin gete petet nou seri daktivite pa konvenab pou pasian la, nou revwar so plan. Mo ti pe al aste manze rout de Pamplemousses, me mo ti fini telefone, mo pas komann. Me ler mo ti pe ale, larout ti bloke kot bann manze la, de kote. Tou dir kote ti bloke. Me masinn monte isi, inn pran dan kote drwat, inn blok monte toulede, masinn pa pe desann. Me la mo trouv larout la bloke. Mo dir mo bord la, mo marse. Me mo ti deryer enn masinn, mo pe borde. Be ler mo pe borde, mo rant dan parking, mo fini rant, mo larou devan, larou deryer pankor rantre. Mo trouv enn vann pe vini enn distans. Mo dir, be, li pe vinn dan kwin, pas dan kwin, dan trwaziem lane la, li pe pase, pe vini. Li kapav, li pou ralanti, be. E si li vinn pli vit, li dir pa'nn trouv mwa. Me selman mo lame ena enn problem, li pa tro leve, la mo vinn fer fizio isi. Be terapi la mo pe fer, be par sa ki mo lame, on va dire, pe koumans ena mouvman, li pe koumans leve. Me li enn kot ti pers mo poumon. Ti gagn de trou la, dokter inn oper mwa, me ler inn oper mwa, pa'nn resi, on va dire, anestezi mwa, dir mwa koumsa, se pou anestezi pou atann, to fini mor la mem, parski to pa pe kapav respire, pa pe kapav koze, pa pe kapav nanye. Me la, inn opere vit vit, inn met enn tib, tir bann ler la pou mo kapav respire. Inn met enn sort laparey, inn koud avoy mwa dan lasal, mo'nn res dan lopital 15 zour. Me apre 15 zour, mo'nn trouve ki mo lame pe koumans gagn, on va dire, enn problem. Mo pa kapav vire, mo pa kapav dormi dan drwat, pa nanye. Lerla mo'nn pas ar dokter, dokter spesialis, inn avoy mwa isi kot fer sa bann zafer terapi la. Be, apar sa, mo pe trouve ena enn sanzman. Mo pe ameliore dousman, dousman. Dan departman occupational therapy, la osi ena bann program taye lor mezir pou bann dimoun ki fer aksidan atraver reabilitasion. Occupational therapy, se enn tretman, enn terapi kot nou fer reedikasion, reabilitasion pou bann pasian seki inn gagn enn aksidan, kouma road traffic accident, nou apel sa, inn fer aksidan, oubien so ner inn damage. Letan zot refere par enn medsin, letan zot vinn isi, premie zafer nou get zot, nou gete ki mouvman li ena, ki li pa kapav fer, ki li kapav fer. Avek ler nou ofer bann aktivite ki pasian la li indepandan pou li kapav marse, pou li kapav fonksione lamezon, li kapav manze par limem, li kapav bengne, li kapav retourn dan so travay. Isi ki nou koumans fer zot bann lexersis, fer reedikasion zot bann misk pou ranfors zot misk, pou zot kapav debout, marse, apre zot otonom. E vwala, nou'nn ariv alafin ou magazinn Sekirite lor Larout. Pa bliye, larout, li pou tou dimoun.